Kisasuk sal swkang watwi nobar kothor phaiwi Khowai hangkorni bisingo khopjak 26 Asrambari Bidhan Sabha achukthaini bisingo kwlainai Chompawar amchaini Sikaribari amchai tei Kharia kami amchairogo lukurokni haya keba Tiprasarokni nok huk pawaimani kothor kotor kotor kwlaima bai watwi nobarni bai. Amtwi kheno tini amtwi khe nok huk baimani haya keba lukurok jwngjal wng tongmani koktwma manwi tini 26 Asrambari achukthaini bisingo khopjak o kamirogo thangwi berai naikha tei lukurok bai kok sawi saimanani chaitokkha lukurokni jwngjal bahai wng tongkha tabuk nok huk baijagwi lukurok. Omorokno saimanani chaitokkha 26 Asrambari Bidhan Sabha achukthaini MLA haya keba hasteni birodhi dolo neta Animesh Debbarma. Photo tangsa nangnai. Chwng tabuk Sikaribari chini party office o, Tipra Mothani party office o kwchalaijak. Sikaribari o thangnai 21 tarikh o onek borokni nok nukhung pakha kothor khlaimani. Application rok rwkha, oro bini chairman tongo, member rok tongo, borok bai kok salaikha, khub kaham work khlaikha borok. Ebong agami dino bo jodi kuno biporjosto, kuno biporjoy phaikha ba nokbar watwi, natural disaster ni kuno ghotona wngkha, borok bahai khe kam tangnai hwnwi aborokno chwng tini salaikha. Kintu je porimane borok 75 poribarni gana thang bwchaikha, dorkhasto rok rwkha, abono tak ang jachai khai nai tongo. BDO bai bo chini meeting tongo ekta o, chwng tabuk nainai. Joto jara chini bibhinno village committee o khotigrosto borok tongnai rok application norok ma rwnai. Kisa rang sanction ni. Omono tini Sikaribari Khowai chwng bwchajak district president, MDC Ananto Babu tongo, ebong chini kwbangma tangphang rok.